Especially Liam Alasdair Crouse down Rhode Island as the station innse hami. Rukig sock me hen nuair sin ag 7 bliana díag chuid mé dom sa Gina Gallopers san cí molchaidh dhéanamh. Well, nuair a tháinig mé ag alba an dá seach, chaidh bé airson gnáth na Gaelach I dhéanamh. Geta sé cím an na Celtis a raibh mé gnáilthaigh had a háis mí lei sin, háis mí lei rudéir bhil Scottish Ethnology ach agus raibh mé cuideach cím an Ceòlas ach had Scottish Ethnology bullach a chuir siúm agus sé sin ar sca go raibh nuair a gabh mé Gaelach my outside course, my huarmish margabuga hanig me cohúchimus margabuga hug me I'm with clinch beck me and I guess gad me coyuf my outside subject I guess I corsinum glan I guess me fadach gen get me fain skiloch gen I guess árain I guess dúchas I guess berstus nach ro me fain an a Scottish Ethnology I guess me could could Ceòlas na seaidh mar go bugad súil na Gaeltach agus súil na Gaelach caiú fatan na seaidh tran chanan na bheith mé tran chóirsa sin agus sin as dé sin nach racharich mé go na chéim sin agus mar go bug sin fad a bhfuil mé an dú. Well, mis munig go bhfuil úntahug na Gaelach go mama cuidirmach an álopa mis munig go bhfuil cheirseó cuidirmach dí cleachcaigh na Gaelach mis munig go bhfuil cleachcaigh na Gaelach a cheirseó cuidirmach ach úntahug na Gaelach sé sinna well féimi thula duine úntahug mar go bug agus mis munig go úntahug na Gaelach go sin mar go bug a dóigh go folaseach a dóigh as agus a seaamh san duine úra thorsisteach na Gaelach so mis munig go bhfuil duine úra a stoigh an a súil na Gaelach go bhfuil sin a tors bearstas cúideach gan na chanins gan na coirsnach gan mar sin mis munig go bhfuil ha úntahug ag dhachaigh go bhfuil sin cuidirmach chan an a bhain úntahug can as a bhunscoil na úntahug as an ardscoil na fiús úntahug as an ulchaidh ha mise fiús a bháin dú lá hain ha mí fuiach an a coirsnach Gaelach agus ha mí úntahug a bháin dú ha mí éad a bhí úntahug fatma bheith agus bí ha mí cínteach. Well, ha Gaelach chaninse go bug fiad a go bhfuil Gaelach na pàirt mód go ma bheitthe ha sin stoigh an ópad ha mé gópad is an Ceòlas Uibhist agus sé buíon coirsnach a sin nach buíon Gaelach a sin cúideach agus bhí sin a chuid tóirút an irstóigh trómíon na Gaelach is rúta mar sin sin tíach an ópad professionta mar go bug na ma bheithe láil mar go bug ha Gaelach na farspóid ha mí blion Gaelach di ma nábíon ha mí fuideach an coirsnach Gaelach ag an Eiclis ha mí blion Gaelach ha mí blion Gaelach ha mí sé sin a rúta asúnis na Gaelach bug sé páirt fórgad ídú na ma bheithe láin dú. Well, chaninse go bheith sé a cháirle bhór sé deach cum ré ha mis munin sé ha tors blianachin go bhí rug sin ide fileantas agus ma a thuirs mé an mé háasta úntahug as háast bhíocha na sin iad sin mar go bug a fuútaigh becin na sáiste na sáiste maar de waar sé a tip a seaidh chaninse a bhéilinta seachad sé bhí géisteach dí lehéid réidir an Gael urit sa Ceòlas Caine nuair a bhain mé úntahug nuair a bhain mé as an ulchaidh bhain mé bhíonn sa dúscaigh ag léirsté seach gach mating
chuid riad na Gaeilge as nuair sin dul a chatal as nuair sin bheith caran dul isteach na chlacin na mín sin nuair a bheith mé catal agus ha mé smúine go é dá fiad bheith sin haró mé bolocha practice agu ach bheith mé nuair a bheith mé caith brúite únúir go dá sin mé brúite ach mar go bag as a chanan bheith na sasa boloch so sin tip sear mar go bag a bheith sa seachad sin. sé bua nach bhórgad iad has a Gaelic ha imime dhachagh airson sin ha mé cosnug mar go bug ha mé annan cosnug fad bhfuil mé cleachach de Gaelic fad a dúil so díadach buna sinach ha bua nach go sin ach Gramad chin cayú mar chuite gin a rucach sa hocaigh anna suíochug únchananach agus a rucach sa hocaigh anna náte nach rógéalach as ruta mar sin ha beirste sa ha a Gaelic a tarsna bheithe mar ra díadach a thuh sealadh agus tic sin agus Gosahariste tic sin na Gaeltacht mar go bag dom an gúir stas na Helen agus as nádainneach go seo as a thulasúíoch go haseo le bhí tic sin mar go bag díadach an náte as a bhfuil mé foideach as na dúine leis a bhfuil mé bliain ha Gaelicteach do hechanta